Iu-Mienh waac video aqc hnaiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv da'nqaang daaih aengx saaux lomc. Yie daaih duqv naaiv biaa nzunc, ih nzunc lov yiem koi daaih taux ih hnoi aqv, daaih duqv biaa nzunc aqv. Buonv gaax duqv mienh camv, mienh muoz-doic haaix dauh yaac buonv duqv njaeh nzengc aqv. Zengc yie buonv duqv daaih taux ih hnoi mv baac daaih duqv biaa nzunc aqv, buonv duqv buatc nyei lorqc. Maaih deix naaic buatc yaac go, yaac baeqv lengh yotv, maaih deix buatc fatv nyei wuov deix yaac ndau lomh mbiorqc ndiangx-nyang ndau, zongh ndiangx naaiv ndiangx-nqaai torngv nzoih naaiv mbuo mv haih buonv. Maaih deix naaic ndau lomh mbiorqc nor, yaac cien-cien dangh lorz dorngx nqaengc deix nor, dangh yaac ziex naaic tiux biaux mi'aqv. Mv haih noic mv duqv taux ih hnoi daaih buonv gaengh duqv niaa, mienh muoz aac. Daaih duqv biaa nzunc aqv, dangh gaengh duqv. Ndau ih hnoi aengx da'nqaang daaih aqv. Naaiv ndeix aengx saaux mangc gaax deix dorngx naaiv gemh dauh naaiv longx gorx faaux jiex naaiv, gan jienv naaiv jauv-lui naaiv mingh faaux jiex zorng, mangc gaax haih buatc fai wuov maengx. Norm mbaiv wuov mbuo mangc jomc haav buatc njang-njang naaic maaih zingv wuom nor, ih guaih mingh wuov zuov gaax zingv wuom mangc gaax haih buatc njaih daaih hopv wuom nyei fai. Liuz daaih yie jiex naaic gaax. Naaiv buonv hnaav naaiv ndaam naaiv hnaav. Hnaav naaiv donx nyei lorqc, naaiv hnaav naaiv mv ndongc wuov juangc zinx wuov siepv. Naaiv ndongc naaiv juangc zinx naaiv buonv duqv buo nzitv nyei aqv. Naaiv hnaav nor duqv yietc nzitv hnangv. Ndongc naaic siepv nyei jauv hnangv nor, ndau wuov naaiv, naaiv donx camv nyei orqc, naaiv hnaav naaiv donx nyei. Naaiv buonv gau juangc zinx mbuoqc dauh mun mingh aqv, buonv duqv nor. Ndau i bung naaiv mbuoqc dauh mun baengx duqv, baengx 40 pauh, 50 pauh naaic baengx dongz aqv. Mun daaih naaiv zuqc buonv naaiv hnaav, buonv naaiv hnaav donx nyei mv baac mbuo daaih oix buonv daaih zuqc buonv aqv. Weic zuqc naaiv ninh mv siepv orqc, maaih zuqc guinh la'haaix ndaangc daaih zoux duqv nzoih daaih naaiv ninh ndau wuov qiemx ziangh hoc nyei aqv. Naaiv hnangv nor hnaav naaiv. Hniev nyei naaiv siec pauh aqv, naaiv buatc hnangv nor naaiv. Siec pauh hietv nzoih forng jauv nzoih naaiv, naaiv daaih hniev nyei orqc. Liuz ndau wuov ih zanc yie caux jienv mienh, mienh muoz-doic hitv deix mingh taux haaix ndau buatc maaih dorngx nzueic hnangv haaix nor ni, yie daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix oc, mangc haaix nziaaux oc. Nyuoqv yie mingh aqv. Hov, naaiv gan jienv naaiv zorng faaux jiex. Suv haav ndoqv mangc gaax wuom haih buatc fai mv buatc hiuv loh. Sueih wuonc qiex naaiv. Taux ih hnoi lorz duqv lorz mv buatc naaiv. Aengx saau gan jienv naaiv jauv daaih, gan jienv diuh jauv-lui daaih mangc gaax, buatc ndau wuov njaih nyei fai. Saau gan naaiv diuh jauv-lui naaiv gan jienv naaiv mingh. Hov, naaiv njaih caqv siang nzengc mv buatc nor. Caqv siang nzengc mv buatc naaiv. Wuom wuov zuov jienv mangc gaax. Aengx saau jienv, gan jienv ndau mv diuh jauv naaiv mingh. Jauv-lui hnangv nor naaiv, ndiangx ndapv jauv nzengc, cie daaih mv duqv. Yangh jauv, yangh jauv gan naaiv lomc ninh. Ga'qiex deix dorngx naaic, njaih laaix njiec naaiv ndau hopv wuom mbopv nzengc. Njiec naaiv ndau hopv wuom naaiv. Qiex maengx mbuo mangc jienv naaic baengh-baengh nyei norm dorngx naaic yietc norm domh yienh taangh nyei naaiv. Njaih mbopv jiepv lo haaix njiec naaic hopv wuom. Mbuo mangc jienv naaic oc. Aengx saau jienv mingh mangc gaax. Da'hnangv nor saau jienv mingh orqc, saau lomc. Gan jienv naaiv lomc ndiev mingh. Maaih jauv-lui laaix naaiv maaih cie jauv, loz-hnoi cie jauv, mv baac mv maaih cie yangh aqv. Gan jienv naaiv jauv-lui mingh, mbuo yangh zaux nor mingh duqv nyei. Gorngv mbuo niouv cie nor daaih mv duqv. Ov, naaiv ga'ndiev ndau haaix ndau mbopv gueix huv nzengc daaih hopv wuom. Buix ga'naaiv hnaav, mbuo dauh mun nzengc mv baac mv buatc. Lorz mv buatc njaih. Lungh duih mbiungc nor mv zeiz hungh hec, lorz mv buatc. Gorngv lungh duih mbiungc nor siepv nyei. O, ganh ndiev bung gemh ndiangx ngaanc. Mv deix dorngx nyei mbopv yiem naaiv wuonc ndau daaih mingh hopv wuom wuov maengx naaic aqv. Njiec gauh mbopv nzengc. Naaiv daaih duqv lauh zaangc loh, daaih duqv 30 buon, 30 naaic ti nyei dorngx. Mv baac naaiv saa lomc naaiv mingh mv duqv go oc, 30 naaic ti naaic. Mangc jienv ndiangx-dueiv mingh dangh hnangv taux nyei. Daaih hnangv nor, saau jienv naaiv gemh ndiev, lomc ndiev mingh mangc gaax. Buatc maaih fai mv maaih, o, buatc maaih. Caaiv ndau siang nzengc lorqc. Gan jienv deix jauv-lueiz mingh mangc gaax. O, naaiv ndiangx ndapv jauv nyei. Diuh ndiangx ndapv jauv nyei. O, ndau naaiv maaih norm yienh taangh naaiv gengh se yaauc gau ga'naaiv. Mbopv lo haaix, njaih lo haaix, njiec gau mbopv nzengc. Naaiv mbopv gueix huv nzengc, naaiv njaih haaix njiec gau wuov mbopv nzengc. Da'hopv wuom aqv naaiv, naaiv yienh taangh naaiv. Ga'naaiv wuom paev paev. Mbopv lo haaix ga'naaiv ndiangx-jouh. Mbopv ga'naaiv ndiangx-jouh da'hopv wuom ga'naaiv. Wuov ngaanc bung wuov mbuo mangc. Domh ndiangx gorn wuov ngaanc bung naaic njaih jiepv njiec gau mbopv nzengc, mv baac mv buatc. Ga'sie yietc norm yienh taangh yaauc gau mv fungc aqv. Wuom camv gau naaiv faaux wuov bung. Naaiv yaac wuom faaux jiex bung maaih wuov ndiangx lo haaix mbopv ga'naaiv ndiangx daaih hopv wuom naaiv deix ndiangx naaiv. Naaiv gengh se yaauc gau ga'naaiv wuom njiec naaiv liouc jienv njiec naaiv. Njiec naaiv. Ni wuom cuotv naaiv. Caux ndiev maengx jomc yaac dongh naaiv maaih dien wuom nyei naaiv, hnangv nor yienh taangh yaauc jiex. Aengx niouv jienv cie daaih taux wuonh dorngx. Mangc ndiev naaiv gemh dauh ga'sie longx gau mv baac mv buatc njaih oc ga'naaiv. Gemh longx gau mv buatc njaih. Horpc zuqc maaih gau lorqc mv baac mv buatc. Wuov ndaangc maengx bung jauv hnangv nor ni. Niouv cie gan jienv naaiv jauv mingh, mangc gaax haih buatc nyei fai. Saau deix yangh deix jauv aengx niouv deix cie liuz daaih hnangv nor saau jienv mingh hnangv mienh muoz. Mv duih mbiungc nor aqc nyei lorqc, nyei hnoi duih dien mbiungc wuov deix i hnoi mienh camv, buonv duqv njaih camv gau haaix daaih duqv. Dongh hnoi duih mbiungc hnoi naaic wuov buatc nyei yaac mv duqv buonv, buatc yaac mbiorqc haic ndau wuov, yiem jienv lomh mbiorqc forng naaiv ninh mbuo buonv mingh naaic ninh mingh mv taux aqv. Forng naaiv ninh yietv zunc deix ndiangx-nquaah nyang la'haaix, guaeqv zuqc ndiangx-nquaah nor ninh pien mi'aqv nor, buonv taux nor buatc nyei, mv baac noic mv duqv, noic mv duqv buonv se naaic biaux mi'aqv. Zoux gau taux ih hnoi daaih duqv biaa nzunc mv nzunc loh daaih. Mv gaengh duqv ov, mienh muoz, mienh camv haaix dauh yaac duqv, mv baac yie mv gaengh ov, aengx daaih saau lorz jienv mingh. Ni mangc gaax maah, daaih hnangv nor saau gan jienv jauv mingh. Nor niouv nyei cie gan jienv naaiv jauv mingh mangc nyei jauv hlen naaiv dangh haaix nor zoux orqc mienh muoz. Nyutc jorm deix nyei. Yietc qangx jiex yietc qangx, yietc norm dorngx jiex yietc norm dorngx, naaiv nor mangc jienv mingh. Aengx taux mv bouc jauv mv bouc ndau. Taux hnangv nor mangc nyei jauv jauv hlen mingh. Aqc duqv lorz gauh mienh muoz, yiem norm saengv naaiv lorz njaih naaiv aqc dingc. Yiem ganh norm dorngx nor lorz hec nyei. Yiem zuqc jiex wuov jiex douc wedding wuov douc nor, hec gauh lorz jiex gauh maaih ndiev naaiv. Mv maaih wuov mienh muoz naaiv. Mbuo yiem ndiev hingv naaiv mv maaih njaih benx nor lorz mv buatc nor. Ziangh hnoi saa mv baac mv buatc naaiv maaih deix. Hnangv naaiv nor ni niouv jienv cie gan jienv naaiv jauv mingh. Gan jienv naaiv jauv mingh mangc gaax loh, mv hiuv la'zanc niouv cie gan jienv naaiv jauv mingh mangc jienv jauv hlen naaiv nyutc ziux nyei, aengx jienv nangc njang nor. Naaiv maaih nyutc ziux jienv nor ninh mv njang. Nyutc aengx jienv ninh mv njang benx wuov naaiv. Taux hnangv nor ni niouv jienv cie mangc jienv jauv hlen mingh oc. Mv deix dorngx naaiv miev siex nyei, mangc mv buatc. I bung jauv hlen siex gau, mv deix i ziex hnyangx duqv gau mbiungc aqv nor, ndau miev aengx nyiemz deix. Mv douc naaiv buatc ndau wuov gemh dauh nyiemz nyei lorqc, yaauc nyei. Taux hnangv nor saau jienv mingh mangc gaax, hnangv nor hitv deix haih buatc maaih haaix nyungc hnangv nor nzueic fai daaih ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic muoz-doic mangc gaax oc. Gan jienv mingh oc. O, deix dorngx naaiv yaauc gau ga'naaiv. Norm mbaiv fai jiex naaiv yaauc gau, mv baac mv buatc njaih oc. Naaiv mv hiuv duqv haaix lorz duqv buatc. Mangc ga'naaiv. Kuh maaih dingc lorqc, mv baac mv buatc naaiv ga'naaiv jiex deix dorngx naaiv ga'sie. Haaix jangx njaih souv qaqv maengx nor, mv baac mv buatc nor. Mangc tong wuov jiex zorng nzengc mv buatc maaih. Miev ga'sie njaih nyei, lai hnaangx dongh naaiv nyungc miev nor, ninh nyanc nyungc miev naaiv, ninh mbuo nyanc duqv kuv dingc. Deix zanc mbuo mangc jienv miev maeng naaiv njaih nyei lai hnaangx dongh naaiv. Naaiv taux wuonh dorngx yaauc ga'naaiv. Njaih kuh yiem jienv maengx deix dorngx nor, mv buatc naaiv. Mv buatc oc, naaiv dorngx naaiv yaauc mv baac. Mangc ga'naaiv mangc duqv wuov norm mbaiv. Jangx maaih njaih souv jienv maengx nor, mv baac mv maaih oc. Mv hiuv duqv haaix lorz duqv buatc naaiv. Lungh mv duqv mbiungc nor aqc nyei oc, aqc duqv lorz jienv lungh mv duqv mbiungc nyungc ga'naaiv naaiv njaih naaiv. Lungh duqv mbiungc nor ninh mbuo cuotv aqv, lungh mv duqv mbiungc nor ninh mbuo bingx nyei lomh mbiorqc mangc mv buatc loh. Ninh mangc gaax maah naaiv. Mangc ndiev horngz ga'sie kuh maaih dingc lorqc mangc mv buatc nor. Njaih ndiev wuonc dorngx naaic nor, ndiev, ndiev ndiangx hlo naaic. Mv buatc oc. Mangc gaax naaiv yietc norm baengh caux ndiev dorngx jangv gau. Kuh buatc naaiv jangx njaih souv jienv ndiev maengx nor, mv baac mv buatc oc naaiv. Gorngv naaiv yietv duih mbiungc nor cuotv daaih lorqc, mv duih mbiungc naaiv ninh dorngx ndaaih yaac mv baac ninh mv buatc aqv. Gaax ndaangc maengx bung jauv ga'naaiv. Daaih hnangv nor ni, niouv cie gan jienv naaiv jauv daaih, mangc zaaix mangc mbiaauc i bung jauv-hlen hnangv nor mangc jienv mingh. Mv buatc njaih oc mienh muoz. Dorngx yaauc gauh lorqc naaiv, horpc zuqc maaih gauh mangc gaax deix dorngx naaiv, baac mv buatc ni. Hnangv nor gan jienv naaiv gemh ndiev lomh ndiev jauv mingh. Naaiv deic-bung saau lomc nor, daaih hnangv nor niouv cie oc, gan naaiv gemh maeng ndiev, niouv cie gan naaiv gemh maeng ndiev mingh. Ih hnoi yie dauh gorx la'uv ninh, ninh mv duqv ceix daaih, ninh mv daaih ndau wuov ninh mv nangc kuh yiem, ninh mv nangc longx nor, ninh ih hnoi ninh mv daaih, yie ganh daaih hnangv. O, taux jiex domh zorng domh gemh lomc, mv buatc maaih njaih oc mienh muoz. Daaih hnangv nor saau jienv mingh. Dauh gorx la'uv ninh mv nangc suangx leic. Ninh ih hnoi ninh mv suangx leic daaih ninh mv duqv ceix yie daaih. Mv nangc kuh yiem. O, mangc gaax gemh maeng ndiev ga'ndiangx ga'sie guaaic wuov. Hlingx daaih hlingx nyei ga'sie ndiangx longx dingc loh. Ndau ga'hlen naaiv hnangv nor ni mangc jienv gemh naaiv daaih, gemh ndiev ndiangx daaih longx dingc oc mienh muoz ga'naaiv. Ndiangx yaac hlo yaac hlang, ndiangx yaac zaqc yaac nzueic. Zoux biauv nor horpc cuotv loh, deix ndiangx naaiv ga'sie nzueic dingc. Ga'ndiev yaac laangh nyei kuh yiem nyei. Hnyouv jienv cie yangh jienv naaiv gemh ndiev gemh qangx mingh mangc gaax, o, norm buatc maaih njaih oc. Ga'naaiv yaauc gau ndongc naaiv, kuh buatc hnangv baac mv buatc maaih. Niouv gan jienv naaiv faaux deix dorngx, mangc jienv ndau i bung jauv-hlen mingh mv buatc maaih. Gemh ndiev nyiemz gauh lorqc, gengh se yaauc gau mv baac mv buatc maaih njaih oc mienh muoz. Naaiv duih mbiungc daaih njaih mv cuotv oc. Haaix nyungc hnoi duih mbiungc nor cuotv nor maah. Ih zanc naaiv ndau wuov duih mbiungc daaih jorm daaih, aengx mv buatc nzengc mi'aqv. Jiex ndau nzengc mi'aqv, mv buatc aqv.